Aminto nabakwanire mbuya more mwensi? Mbuya more naende? Ah, my brother and my friend, the, Your Excellency, the Honorable Kalonzo Musyoka, my elder brother, Chief Justice Maraga, our senior leaders from the community who are here, my brother Governor James Orengo, and the others who have spoken before me, and our brother Richard and your family. Wakati umeenda. I would have said a lot of things. I hope I'll get an opportunity to speak properly another time. But first of all, kwa niaba yangu mimi mwenyewe, familia yetu na marafiki zetu wengi ambao tunakuwa na wewe, nimekuja hapa kusema pole, na tumeshirikiana na wewe wakati wote na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu last December tuliongea na wewe, tulikuwa tukutane asubuhi, lakini nilikuwa nimelemewa kidogo kwa sababu nilikuwa na wageni wengi, but at around 11 o'clock for some reason ukanipigia simu tena, but this time round ukaniambia, unajua ulimwambia mama tukuje kumsalimia, si ukuje kumsalimia. Then I remembered, actually it's true, when we spoke last time I had promised her that I was going to see her. Then without a second thought, nikakuja nyumbani saa ile. I remember that evening with a measure of fondness kwa sababu mama alitupea chakula tukakaa hapo hata karibu nikajisahau because we ended up partying very late. Little did I know that that was going to be the last time that we are going to relate when she was strong like that. Then I'm sorry, wakati ulinipigia simu tukaingia hospitali the same day, I found your aunties there. I left with a heavy heart because even when I got home, I was telling my wife I saw Richard's mother, but she doesn't look okay. Lakini tunamshukuru Mungu for the time that he has given us with our mother. She was a fantastic person. I had the opportunity of interacting with her. And Richard, there's a quality that you have that I think people have not mentioned here. It's not always watu wengi ukiongea nao hata wakiwa na wazazi wao wanakuambia hata mama ako hapa amesikia niko naongea na wewe anataka kukusalimia. Several times tukiongea na wewe unaniambia mama amesikia ni wewe naongea naye anataka pia kukusalimia. So I end up having my own 2, 3 minutes with her. So in a way you shared your mom with us and all of us, your friends, and we had the opportunity to be prayed for by her vile alituombea wakati ule wa December and extend the warmth to us. Ninakushukuru and may the Lord strengthen you. Mungu akulinde na aendelee kukufariji na familia yenu mkiendelea mbele. Number two, this is a message of condolence from your friend, Honorable President Uhuru Kenyatta. And he says this: "It is with sadness that my family and I send this message of condolence, comfort, support, and encouragement to you following the death of your beloved mother, Mama Teresa Nyaboke Omoke. Our thoughts and prayers are with you and the entire family, my dear brother Senator Onyonka, as you go through this difficult time. The journey of parting with beloved ones is very difficult, especially a parent is a very important person. It's hard and extremely painful to part with her. We join you as you celebrate together with your families, a life well lived, and thank God for the treasured, precious gift of Mama Teresia. She loved and cared for her family dearly, and you will forever appreciate the opportunity and privilege to have known, shared in her wisdom, which she impacted on you and everyone she interacted with during her well lived long life. Senator Richard Onyonka, your father, the late Dr. Zachary Onyonka, was a member of parliament and a former minister who served selflessly with diligence and commitment to the nation and people of Kenya, together with my father, the late President Mzee Jomo Kenyatta. He served tirelessly with integrity for many years from 1969 until 1996. In various ministries, he performed exceptionally. I trust that you and your family members will emulate his relentless service and legacy and will follow in his footsteps of faithful service, promote and empower this generation to realize and reach its destiny in our beloved country. Finally, on this day, as you pay your last respects and honor Mama Teresia Nyaboke Omoke, who God has now called home to rest, we pray that the love of God will console, comfort, strengthen, and grant you uh, all the fortitude throughout this period and uh, the days to come. It may be difficult, but the Lord's comfort will be with you. May the Almighty God rest our soul in eternal peace. Honorable Uhuru Kenyatta, the fourth President of the Republic of Kenya. Mheshimiwa Kenyatta also sent Rongoli of 500,000 shillings, which I will hand over to you uh, shortly as we conclude. Uh, abantu baminto before ntararangeria abagambi aba tore nabarabwo ababere babakwani uh, Mheshimiwa Kalonzo, let me shortwave kidogo. I hope you will understand, understand you won't mind. Eh, abanto baminto eh, Richard Onyonka negesigisa ase enyomba tokwagacha buna tokogenda na ebinto togokora Richard Onyonka is a pillar. Naende abamura abaminto bara bare in leadership babo omogeni oyo babo Kibagendi nabo tore together buna tokona kogenda kwagacha iga tobwateranete I think mbuya tobwaterane eng'encho tokobwaterana. Egento nkobakurera abanto baminto chingaki chiarire kang'a nakwana mono ake ntobaisa gwatana na abanto baito twensi pi ntoroche ase ense erochi gochi naende tori korigia chikura echi nogochaya abande gose korama abande gose koamererania. Ekeene nkeri ng'a ebinto binde bigokorekana ense yaito nonye mbono buna tore iga ebinto binde na ebinto bia obosooku. Yaani buna bono egesaku kiaito togwenerete gokorwa buna emeng'ong'o ng'a totegerere igaa omorai bwense oche ogaa ocha igaa twaaka chinkobi ogenda igaa otong'aina ng'a nkoigoro are ekegwanda naende ogende na ebirakita ekero achire. Bono oyo tobwenerete koba amachoni tonya komobwatia igo rioka kogenda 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 motake tomenye ng'encho ekabira eye. Abanto baito tomenye nobong'aini nonya na abana abaminto bare iga aria ase emeremo eye mogokora igo tokobasika inwe nabaminto more lakini ntwegenete inwe nabanto abang'aini na inwe moroche ase ense erochi gochia. Mona goteberera omono buna natebete moiso onde. Engiya eria etabwati omonto okoyadvise eyabwatetie esanduku gochia engoro ime. Na inwe mobase gosoa gochia engoro ime, mobwatetie esanduku, ekogera obogambi obo abanto bangire, gose bono tari boigo? Abanto mbakaneti, naende abanto bagokana ase engencho y'emeremo yasinyire, buna torigereretie iga emeremo yasinyire. Abanto baminto, ase korigereria amang'ana buna aya abete igoro y'amaguta komentekana, Who will afford life? The cost of living is gone beyond the roof. Abanto baito obotaka bwamentekanire, besa chitichi kogenda chisukuru, insecurity abwo ase mogokama mbabori ng'aki chiombe chiaibirwe borabwo esikimu chiarire. Abanto ba Nyamira onsi baiberwe chiombe chiarire. Igo motagete mokame inwe mweka rende mogotiga abagusii nabarabwo bakame mbabase koiberwa chiombe gete abanto tochandegete twensi iga insecurity yachandire abanto biasara mbiri gokorekana. Igo torigie enchera, inche ninde nokwegena, nakanike bageni moiso onde ng'a nonya ne echabi eyio ogoteba, keratige torakwana twensi, ekiagera buna egesaku gotagete totooreke twensi tore amo onde tasira. Gose bono tari boigo? Onde tasira, tokwanerane ng'ora na amasikani, totebani ng'ora Nyasae atobwate togende bosio. Abagambi bagambeire egesaku giaito gusii bachire bosio, omogaka ominto Zakaria onyonka orarire, omogaka ominto Nyachae, na abagaka baria bande. Omogaka ominto Professor Ongeri ore igaa, mbatemete ensemo yabo gotema kobeka egesaku amo kogenda kogenda. Abanto baminto, tobe amo, tobwaterane, na torigie ebirogo ebi tokorigia, ehe tiga tobirigie, lakini tobirigie namasikani, na obwanchani, naende torigie torengereretie ng'aki egesaku giaito kegochia koba. Egento ki'omoerio kera ki nkobaboria kamoranche, abana baminto especially baria totari koigwana nainwe more ase ensemo eria ende moino. Mobaisa gochia gwancha amang'ana aya abarensi ey'okorigia abanto kona gotaria abanto igaa ne nemeyio ne chinungu goaka abanto goaka abanto that is not right. Osoro echi abanto gotara ne chinsara mogaso ng'a mono ng'o ogochia goita abanto bamino nabo okoboreria chinsara eh to togambe ng'ora ekiagera ebinto buna biria naroche mogokora riria tobwate by election ya Nsiongo mogotara mogoreta chinsara ne emeyio ne emete moche goita abanto. Oche goitera amanyinga y'abanto bamino, nabo motagete ebe igo? Obwo nobochoni abwo naagirire nainwe. Timobaisa gwancha egento ekio. Tiga torigie chikura echi ng'ora, tiga togende ng'ora, nabo togosukumana ng'ora ng'ora, naende intwe gose iga ntobwate ebahati enene mono. Ntobwate abarai baito abagaaka baito abanene igaa, gento kende nkekogenda wrong, nonya na abana abaminto bare igaa. Inyegene, nabo togokwana ng'ora togenda nikogenda kogenda, tochorane buya, ende amang'ana agende egesaku giaito, egento kera kinche ntanche ase ogokorera obomaene. Ntobaise gwatana nabanto baito. Enchera y'ogwatana nabanto baito ng'a bono tochake koa abana chibesa bakorigia emenengu, bagoita abanto bande, bakogenda ebirero bagochia aya, ekigera kiaya. Ntobase goitera amanyinga y'abanto baito. Tobe amo botambe, naende tokorigie obogambi obo ne chinguru echi Nyasae aratoe ase obomo. Finally, before I call my two brothers to speak, sisi si wajinga sana. Watu wanasema oh, tukae. I've had this around here, everybody tukae pamoja. We have experience, we know what will happen. Tukiendelea kukaa hivi namna hii, we hatuwezi, we will agree, tutakuja pamoja. Twensi ntoike amo toigwane, gose motagete tobe amo? Tutakuwa pamoja. Ng'o nakobaebereria nde iga so that bantigere ekiagera inche mbwate chinguru chinyinge, ekiagera ninche ndakenyare egento eke buna baroche, gose bono tari boigo? And governor as you have said, Hawa Wakisii wanasema nikuje kwa tuanze kuongea hata kesho. Sasa ile mkutano tulikubaliana na wewe tutafanya, I am ready, I have agreed as you said. You are my elder brother, you have said tuanze kuongea, I am ready. Tutaweka ile mkutano vile tulikubaliana na wewe na hawa wazee wote. The smart people here wa pande hii zote tuanze kuzungumza vile tutaenda mbele. Sisi tuko na watu hapa ambao wanatusaidia, gavana wetu Ongwae ako hapa, hawa wazee wetu, tutakaa na wao pamoja sote hii region hii sote tusimame tukiwa pamoja. I am very confident tutasimama sisi wote pamoja. Sasa nataka kusema hivi kabla sijamuita